Chini Tipra Mothani prarthi Hongso Kumar Tripura bono kwplai wngkha. Sara Khamulu elaka o je protek din para bai para bai bre ekta jung thangmo, jung thangye je meeting khemo ba naiye, naiye je chwng nukmo. Joto elakani waisa tausa Chakma Chakma joto jati rok joto dopha rok sama, tabole Tipra Mothano oro kwplai wngkha hiye borok joto sapai tongo. Jar karono borokni kokni madhyome siya chwng proman maiha je oro chwngno kwplai. Ebo chwng kwplai khini se nangnai. Chini bwskango phaima, phainaima dino chwng kaham khe man bagwi ma tei man ya bagwi chwng samung tangni mani bagwi borokni je dabi dawono puron khaini mani bagwi joto chukku nini samortho onujayi orthat nini je rimaimo jorani bisingo phano oro chini elakani borokno ekta kormo songsthanni sujog subida kam khlai rwkha, ekta sujog subida jora o je khemaino ebong chini elaka o Chakma bai Riyang, Riyang bai Aslong, Chakma bai Debbarma, Debbarma bai Aslong je bibhinno dhoroner ekta opoprochar, tabo chwng bhedabhed ni obo waisa kok bai chini Kokborok bai ba Tripura kok bai bahai bono kwthalai tonglai maya ma. Je chuk chuk chwng buchoi chwng ake tongsalai phaimo, sak twi khe leye chuk chuk ake tongsalai phaimo, bo jaga no khe tini o Aslong ni Aslong wang, Riyang ni Riyang wang, Chakma ni Chakma ni wang, orthat alada, waisa ni waisa ni alada, Debbarma Debbarma alada khe abo de khe ekta rogo sampradayik birat ekta chokranto chole tongha. Abo wngkha ek number chini bo elakani bagwi chayama, hamyama, mangwi khe sampradayik abo mahina aswk jora chaya je chwng asi thon danga nuk dali. Ba protekta department ni sahara, jokhon department no ekta bini dabi dawa bini elaka o, abo dabi dawa no thunai, abo Biplab Chakma ni thunai skang. Biplab Chakma se bini aro char panch jon bini borok se abo, phatarni borok kwrwi, aro Ismail Tripura bo sisiya, mano siniya. Monmohan Tripura maha siniya aro o, Biman Mohan Tripura maha siniya, o Mama Sudhir Tripura maha siniya, o maha patta maya. Jokhon adang phai se officer to ma kheno, Biplab Babu, sir, ara asu, asu, sir, ini bu sir, asu, ma ato korban khayo, chara re ma asu korban khayo, dabi bo ma asu, asu, asu khayo, ini bu ma khayo. Bo terang tang se, bo ma limo se, bo ke chini ja ko ke yo, kusu khaimo. Biplab Chakma suni, kusu khaimo no se lai ya, abo se, ni dire, ni dire, birat neta ke ma to, ha nuk ya bro. Jati sniya, bongso sniya, kubra sniya, jaga sniya, man kroi, sonman kroi. Bobisate bai ko nuko, chinta bhabna kroi. Abo no samung tangmaya, chinta kai hino ka sisa. Kau haya hubrai ho.